tapu en mede leisi. A gi syen, efu wan e taki profeiti taki, un puru pet, un ete no mus tapu. Ferlusu den fu san ben sa figi den puru. Waarheid no de. Waarheid no de, no, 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 a moeilijk fu si wan bunbun frow a strati. Yesi no ben de nyei. Leisi. A buku fu Ezekiel hoofdstuk 3 en vers 17. Suma pikin. Un no e du en nanga un yeye, un no e du en nanga un ferstan. Leisi. A buku fu Psalm 40 vers. En ben o tapu penalty de so daka. Un no leisi Bijbel buku fu san di musu de. En ben o tapu penalty de so daka, leisi. Engel go na Johannes fu sori fa Yesus Kristus e sidon rui. Efu yu e gedragi leki bonyo, na dragon ben tifi. Gi a oso fu Israel. Yeye, a ben de kai, un de kai den wakter wi wosu Israel. Papa du se wosu luku. Un foto laki. Andi den sesi di mi.